mós iha rai-liur ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP ninian. Fila fali ho ha'u Hortensio Sanches, iha entrevista eskluziva. Tópiku entrevista ba ohin loron, ita sei ko'alia kona-ba programa sira husi Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá durante mandatu. Atu hatene kle'an kona-ba ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, Señór Paulino Ribeiro. Loron di'ak, Prezidente, i benvindu mai estúdiu Ajénsia Tatoli. Loron di'ak ba ouvintes, no telespetadór sira, i obrigadu mós ba Tatoli bele konvida mai ha'u atu bele halo entrevista iha lokaik kmanek ida-ne'e. Di'ak, Prezidente, antes ita atu hahú ita-nia entrevista durante oras ida, oinsá ho novidades Prezidente nian, oinsá viajen husi Likisá to'o mai iha Dili? Viajen mai Dili ne'e di'ak, sempre di'ak. Maibé iha problema uitoan iha Tasi-Tolu tanba dala ruma macet, ne'e problema. Oh, di'ak. Hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, ita foin mak simu, asume mandatu hanesan Prezidente. Saida mak planu prioridade saida mak ita define ona atu dezenvolve Munisípiu Likisá iha tinan dahuluk ida-ne'e? Oke. Obrigadu ba Ivan, oportunidade. Durante ha'u-nia mandatu, ha'u molok atu esplika prioridade saida mak ha'u atu halo, ha'u atu hatete ba públiku katak Likisá iha administrasaun munisipál sira ne'e iha postu administrativu haat, ida Bastetete, Maubara, Likisá no Loes, ne'e sei iha. Loes, ita barak sei estabelese tan, hamutuk ho postu administrativu haat. No 23 sukus, sin, no aldeia 134. Sin. Diresaun ne'ebé mak ha'u lidera hamutuk diresaun 19. Ne'ebé mak diresaun 19 ne'e fahe ba rua. Sin. Diresaun transversais no diresaun programátikus. Ne'e mak, sin, diresaun. Mas ne'e mak diresaun saúde, edukasaun, turizmu, no sira seluk tan. No mós diresaun ba, diresaun transversais mak diresaun finansas, diresaun aprovizionamentu, diresaun ajénsia planeamentu, diresaun fiskalizasaun. Hamutuk diresaun 19. Oke, di'ak. Hanesan no Programa prioridade sira ne'ebé maka durante ha'u-nia mandatu mak ne'e. Iha programa 13. Sin. 13, subprograma 30, subprograma 30, no atividade hamutuk 37. Programa prioridade ida maka estrada. Sin. Estrada, bee moos, eletrisidade, no pontes. Ne'e programa infraestrutura báziku. Sin. Programa segundu, saúde. Sin. Programa liuliu ba infraestrutura báziku. Programa terseiru ba edukasaun. Programa kuatru ba agrikultura. Sin. Ne'ebé programa prioridade ne'e mak agora ne'e sei konsentra ba ninia infraestrutura báziku. Sin. Ho programa ida sinku mak programa merkadu, jestaun merkadu no turizmu. Sin. Ne'e, iha programa ne'e. Programa hamutuk 15, mas programa lima ne'e mak sai prioridade durante ha'u-nia mandatu, para atu nune'e ita bele garante katak iha tinan 2028, ita bele liuliu ita ko'alia ba infraestrutura báziku, bele dalan husi suku ba aldeia tenke minimal 50%, 85% ita bele harremata ona. Ne'e ba infraestrutura báziku, husi dalan husi suku ba aldeia sira. No mós husi suku mós mai liga mai postu, i mós husi mós postu mai munisípiu, munisípiu liga ba nasionál. Dalan nasionál ba Likisá la problema la. Sin. Di'ak, husi programa prioridade ne'ebé ohin Señór Prezidente mensiona, karik autoridade munisípiu realiza mesak ka ou sei halo kooperasaun entre ho ministériu relevante seluk, hanesan liu saúde karik ita koopera ho Ministériu Saúde, depois infraestrutura nian, estrada, bee moos, ita sei koopera ho Ministériu Obras Públikas, oinsá? Klaru, hanesan governu lokál, Likisá poin ba ninia estatutu ne'e ba prezidente autoridade. Antes ne'e, Likisá sei tama iha administradór. Administradór. Agora sai prezidente autoridade, signifika katak podér bele dehan katak 50% governu sentrál fó ona ba munisípiu. Agora, ligasaun servisu sira-ne'e mak ligasaun ba saúde, ligasaun ba edukasaun, ligasaun ba turizmu, ligasaun ba infraestrutura, ne'e depende ba polítika atribuisaun podér husi governu sentrál ba lokál. Sin. Klaru ke sei nafatin iha koordenasaun servisu másimu ho sira, para atu nune'e bele atu atinje programa sira ne'ebé maka estabelese ona iha munisípiu. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba programa merenda eskolár. Sin. Programa merenda eskolár ne'e ba ensinu báziku ho ensinu pré-eskolár. Pré-eskolár. Ne'e entrega ona ba munisípiu. Sin. Ne'e klaru ke ami inklui só ita-nia ligasaun ba rekursus, liuliu ba profesór sira, profesór sira tanba kategoria iha rejime espesiál, ne'e sei trata husi governu sentrál. Sin. Mais ou menus ne'e. Inklui mós diresaun seluk hotu. Por ezemplu, diresaun kona-ba, diresaun ba terras. Sin. Diresaun terras ne'e só podér mak podér tolu ba munisípiu. Ida mak identifika, notifika, no ida mak atualizasaun dadus. Mak ne'e ona. Ida ba só atu dehan katak labele, ita ba hanu katak labele, ne'e seidauk fó. Seidauk fó, sin. Jadi ita bele dehan katak ne'e ha'u, por ezemplu, diresaun sira ne'ebé maka ha'u sempre servisu hamutuk ho agrikultura, sin, koordena ho agrikultura, koordena ho saúde, koordena ho infraestrutura, koordena ho diresaun sira ne'ebé mak hamutuk diresaun saúde sin ida-ne'e, ne'e kategoria diresaun programátikus. Ne'e sempre koordena ho diresaun, ministériu relevantes. Diresaun transversais, liuliu ba aprovizionamentu. Sin. Aprovizionamentu ne'e sempre mai ko'alia be ho, tenke halo koordenasaun ho diresaun finansas. Sin. Mais ou menus hanesan ne'e. Di'ak, Prezidente, hanesan ohin ita mensiona ona sobre ita-nia programa hirak ne'e, liuliu hanesan estrada, bee moos, no mós hanesan fasilidade, liuliu hanesan infraestrutura báziku, hanesan postu saúde sira. Karik agora daudaun ita-boot iha ona ekipa atu identifika tuir problema sira-ne'e para atu bele ita rezolve ka lae? Ita agora daudaun ita iha diresaun ne'e bolu Diresaun Dezenvolvimentu Munisipál Integradu, PDM. Sin. Diresaun ida-ne'e sei servisu hamutuk ho Diresaun Infraestrutura para hodi identifika katak mais ou menus edukasaun ninia infraestrutura báziku ne'e sei hela prezidente sala hira mak sei estabelese. Saúde mak hanesan. Postu saúde komunitáriu hira maka sei presiza estabelese tan. Ne'e dadus ne'e sei foti husi PDM, foti, sin, no mós sei foti husi infraestrutura báziku, i apoiu mós husi estatístika munisipál. Ne'ebé mak, sin, estatístika ne'e diresaun territoriál. Ne'ebé, sin, mak eziste iha Likisá. Ho ajuda mós, ho xefe suku, xefe aldeia sira para fó dadus ne'ebé kredivel atu ligasaun ba diresaun sira ne'ebé ohin ita-boot dehan. Sin. Liuliu ba saúde, edukasaun, sira presiza dadus. Sin. Agora daudaun ne'e dadus ba ita problema uitoan iha agrikultura. Sin. To'o agora ita la hatene katak iha Likisá, karau hira ba povu Likisá. Fahi hira, karau, manu hira. To'o agora ita seidauk iha dadus. Dadus agora seidauk iha. Tanba ne'e mak ha'u fó orientasaun ona ba, ha'u, begitu ha'u ba asume kargu, ha'u muda kedas eksijensia sira ba suku para atu atualizasaun dadus, hamutuk ho xefe suku, hamutuk ho xefe aldeia para atualiza katak minimal kada suku ne'e karau hira mak iha ne'ebá. Manu hira mak iha ne'ebá, fahi hira mak iha ne'ebá. Sin. No animál sira seluk. Para atu nune'e ita iha dadus, para tinan oin ita hanoin katak ita presiza rekursus umanus para hodi fó apoiu ba produsaun animál, ba tratamentu ba saúde animál nian. Agora karau sira-ne'e, agora animál sira-ne'e husik liur hela, sin, la iha dadus, ne'e difisil ba ita para atu halo polítika para atu oinsá atu dezenvolve ba produsaun animál, para hasa'e produsaun, para atu nune'e diminui nia presu merkadu bele tun. Agora na'an agora karu demais. Sin. Oke? Oke. Mas hanesan ohin ita ko'alia ne'e iha parte agrikultura, mais ou menus iha parte infraestrutura báziku hanesan estrada sira-ne'e, karik ita identifika parte prinsipál hira mak ita presiza, oke, atu atende tinan ne'e ho tinan oin. Oke. Ita ba infraestrutura báziku, infraestrutura báziku estrada. Estrada, dalan ida liga husi Loes ba to'o Paudar seidauk. Ne'e seidauk. Kuaze seidauk. Dalan ida liga fali husi Dyer nian ba to'o be Kaikasa, sa'e Pemanca ne'e, ne'e mós seidauk. Dalan ida husi Batubohu husi be, husi postu administrativu Maubara, ba Batubohu, ba to'o Batubohu, mas seidauk. Ne'e kategoria katak ita tenke fó prioridade ba dalan sira-ne'e. Depois dalan ida husi fali be, Kaimea, husi fali be Likisá ida, ba to'o Asmanu, seidauk rezolve. Ita foin rezolve husi dalan ida husi Aipelu, ba to'o Basatete, i to'o ba Nakana, to'o ba Lorema. Ne'e mak ita rezolve ona. Mais ou menus ne'e. Dalan, depois ba tinan oin, ita sei konsentra ba dalan, ba programa PNDS, ita sei konsentra ba dalan husi suku ba aldeia. Suku balu tinan oin, dalan ba suku aldeia sei rezolve ona. Suku balu seidauk. Por volta suku 23 dalan husi ba suku ba aldeia seidauk rezolve. Tinan oin foin suku na'in-rua mak sei bele remata mak suku Lukulai i suku Loidahar. Ne'e ba tinan oin, ba sira infraestrutura báziku ba estrada, husi suku ba aldeia, rezolve hotu ona. Signifika tinan oin fali sira sei haree fali, área sira-ne'e presiza dezenvolve ligasaun ba PNDS, por ezemplu, hakiak karau, hakiak fahi, hakiak bibi. Sira-ne'e tenke presiza PNDS bele fó apoiu para atu nune'e hasa'e nia produsaun ba animál nian. Para atu nune'e nia presu bele tun. Signifika katak agora daudaun mós, autoridade munisípiu Likisá servisu maka'as hela ho parte PNDS nian atu nune'e bele dezenvolve infraestrutura báziku sira. Sin, klaru. PNDS agora, PNDS iha tinan ne'e, governu sentrál entrega ona ba Likisá. Ba ona munisipál. Tinan ne'e duni, sira-nia orsamentu, ba tinan oin, sira-nia orsamentu, sira-nia rekursu umanus, sira-nia rekursu para sira, sira entrega hotu ba munisipál, i tinan ne'e duni, orsamentu ba PNDS 2025, ne'e sei halo hotu iha nivel munisipál. Munisipál. Sei la mai tan nasionál. Signifika katak kontrolu husi prezidente rasik, mais ou menus, ba tinan ida-ne'e karik prezidente hetan ona dadus sira, sira orsamentu hira agora daudaun atu dezenvolve Likisá? Orsamentu ne'ebé maka agora daudaun ne'e ba kapitál dezenvolvimentu, ita iha 1.6 milhões. Ne'e ita hodi halo projetu 10. 10, ya. Projetu 10 iha Likisá. Ne'e ba PDM. PDM. Ba ida, orsamentu ba PNDS, ita iha 1.4 milhões, ne'e maka atu koloka ba iha 23 sukus ne'e hotu. 23 sukus ne'e hotu. Agora, tinan ne'e, ita iha projetu ba PNDS, ba nivel suku, aldeia, kuaze la'o hotu. La'o hotu. Agora, PNDS 2020, 2022 nian, sei remata iha, nia projetu ne'e remata iha dia 10 de abril agora, remata ona. Termina ona. Termina ona. Agora tanba 2023 nian, ho 2024 nian, sei halo hotu iha ne'e. Ita hamutuk iha Likisá, ita iha projetu PNDS hamutuk projetu 49. Ne'ebé mak iha 23 sukus ne'e hotu. Ida-ne'e, projetu sira-ne'e hanesan projetu saida karik? Projetu balu ba halo konstrusaun estrada. Balu halo konstrusaun ba saúde komunitária. Balu halo konstrusaun ba eskola. Balu halo konstrusaun ba moru, hodi tahan mota. Kuaze, maioria ha'u hatete ba ita-boot sira katak kuaze barak liu ne'e iha infraestrutura báziku, estrada. Estrada maka kuaze maioria. Maioria. Ita haree katak iha Likisá mós, iha jeografikamente hatudu katak mota mós barak iha munisípiu Likisá. Karik mota ne'ebé mak ita identifika ona tau prioridade iha tinan ne'e, mota, orsamentu mota ne'ebé mak sai prioridade ba tinan ne'e mak mota Laklou Lema. Mota Laklou Lema ho mota ida besik mai be merkadu ne'e. Merkadu ne'e tenke fó prioridade ho mota ida iha Salbetoan ne'e mai Lahoatan nian ne'e. Ne'e tenke fó prioridade. Tanba ne'e ameasa ba sidade Likisá. Entaun, tinan oin ita hanoin ba tau orsamentu para atu oinsá atu halo be, bolu dam. Dam para tantu para bee nia arus ne'e labele mak hala maka'as tiha mai kraik. Minimal ne'e mai ne'e tenke diminui neineik, neineik, mak to'o mai be tama ba tasi. Agora ne'e la iha. Nia sistema dam ne'e la halo, agora mota mai langsung mai kedas, ba kedas, mota mai husi uma, bee mai husi be uma tatis. Sin. Tun ba forma kadalak, kadalak forma mota. Sin. Mas, maibé, to'o agora ita seidauk fó solusaun. Maibé tinan 1 ita hanoin para tau osan para atu oinsá prevene para bee labele halai barak liu ba mota. Ne'e minimal tenke kadalak sira-ne'e, ita tenke halo, bahasa halo impedimentu uitoan para bee ne'e ba ne'e menus. Para ne'e ba mota ki'ik. Se lae ba mota maka estraga sidade Likisá, i ne'e ameasa boot ida ba Likisá. Oke, di'ak. Ita haree katak agora daudaun governu sentrál mós iha ona, iha daudaun ona planu oinsá atu bele entrega podér hotu ba iha munisípiu hotu-hotu, ida-ne'e mak agora sira transforma ona sai ba prezidente autoridade munisipál. Karik preparasaun Likisá nian ba iha desentralizasaun podér lokál to'o agora ne'e oinsá? Oke, preparasaun ba Likisá nian ba podér lokál mak ne'e. Primeiru tenke prepara uluk infraestrutura báziku. Sin. Infraestrutura báziku ne'e ba setór hotu-hotu. Tantu infraestrutura báziku ba setór hotu-hotu. Liu ba edukasaun, saúde, estrada, hotu. Depois, infraestrutura báziku ba edifísiu. Sin. Diresaun 79 ne'e, diresaun balu ke la iha edifísiu. Por ezemplu, PNDS. Sin. Ninia edifísiu la iha, agrikultura, edifísiu la iha. Diresaun merkadu ho turizmu. Diresaun jestaun merkadu no turizmu. Ne'e mós ninia edifísiu la iha. Pois diresaun ida bolu alimentasaun seguransa, mas diresaun ne'e mós la iha. Ne'e hanesan ba uza de'it ruangan ida ke ema ruangan ida oan, ruangan ida de'it. Sin. Kloos. Ne'e sei problema. Ne'e jadi ita kritéria ne'e. Jadi ita hanoin to'o ba oin, katak sira-ne'e ita preenxe hotu ona, Sin. maka nasionál sei bá halo avaliasaun, hodi haree 450 pontus prinsipál, ba hodi hakat ba desentralizasaun no halo eleisaun podér lokál. Agora, ne'e depende ba progresu servisu husi prezidente autoridade ho nia ekipa. Sin. Katak minimal ita preenxe porsentu hira para ita bele hakat ba podér lokál. I agora daudaun ami prepara dili mak konsentra ba infraestrutura báziku, Infraestrutura báziku. ba setór hotu-hotu. Sin. Mais ou menus, diresaun sira ne'ebé ohin ita temi seidauk iha sira-nia fatin ne'e. Karik agora daudaun ita identifika ona fatin ruma atu nune'e ita iha tinan oin, ita mós bele tau orsamentu ruma atu nune'e bele Sin. hadi'a sira-nia edifísiu. Klaru. Agora daudaun ha'u fó ona orientasaun ba diresaun sira ne'ebé maka la iha fatin para atu estabelese sira-nia edifísiu. I ha'u haruka ba sira ba, dehan ita-boot sira halo be karta pedidu mai ha'u para atu haruka ba Terras para hodi identifika katak rai ne'ebé maka atu estabelese ne'e, mak ida-ne'ebé. Tanba Terras mak kompeténsia atu atribui rai ba Estadu. Liuliu mós ba munisipál. Sin. Terras mak kompeténsia ba ida-ne'e. Agora, ida-ne'e to'o agora, diretór sira halo pedidu ona mai ha'u, agora ha'u manda ona ba Terras para atu identifika rai sira-ne'e, hamutuk ho diresaun lubuk ida mak seidauk iha edifísiu, maka ita tenke, ba tinan oin, hakarak ka lae tenke tau osan para tenke estabelese nia infraestrutura báziku ba diresaun sira-ne'e. Sin. Mais ou menus, ba tinan ida-ne'e, señór Prezidente, husi munisípiu Likisá rasik, ita hetan orsamentu hira husi governu sentrál, apoiu ba iha Likisá atu halo dezenvolvimentu? Iha be ba ha'u konta totál orsamentu ba Likisá, ba husi kategoria lima. Sin. Kategoria saláriu bens servisu, saláriu i vensimentu, bens servisu, kapitál menór, kapitál dezenvolvimentu, transparénsia públika. Hamutuk ho 12 milhões e tal. Sin. Ba Likisá. Oinsá jestaun prezidente nian atu bele halo kobre munisípiu tomak atu nune'e bele hadi'a daudaun kona ita-nia dezenvolvimentu husi baze? Ne'e mak ohin ha'u hatete ne'e. Programa ida mak interesante ba munisípiu Likisá mak programa PNDS. Programa PNDS ne'e programa ida ke liga kedas ba povu nia moris. Sin. Liuliu ba infraestrutura báziku ne'e, ba tinan ida-ne'e, 2023 ne'e, ne'e kuaze projetu hotu iha 23 sukus ne'e hotu. Iha hotu. Balu dada bee, balu halo estrada, balu halo konstrusaun, suku balu halo konstrusaun ba moru, para tahan netik be inundasaun, suku balu halo saúde komunitáriu, Sin. postu saúde komunitáriu para atu atendimentu ba saúde. Jadi kuaze programa ida-ne'e mak bele dehan katak responde lalais ba povu nia moris mak ida programa PNDS ne'e. Sin. Se ne'e kuandu ne'e, mas agora kuaze Pinterest sukus ne'e, projetu iha hotu. La'o hotu. Agora la'o manas hela. Balu hotu ona, i balu 2020, 2022 nian hotu ona. Balu kele haat ka lima hanesan ne'e. Por ezemplu, ha'u fó ezemplu, projetu PNDS 2021, 21, 21 ou 22. Ba suku Failebu. Failebu to'o agora foin atinje 30%. Ne'e signifika saida? Signifika katak suku balu nian hotu ona, i suku balu, suku nian seidauk hotu. Ne'e kestaun tanba xefe suku, xefe aldeia la fó atensaun. Sin. Se loos sira lideransa komunitária ne'e para obriga ekipa jestaun suku para tenke halo servisu másimu ho fornesedór, inklui mós balansa sira tenke servisu lalais. Sin. Tanba sira buat ne'e la. Agora aban, para se aban, ha'u sei ba vizita Failebu para atu haree kestaun atu rezolve. Karik, Prezidente, kestaun mós kona-ba kestaun dalan mós mak impede mós karik ita-nia ema sira lori materiál ruma ba hodi halo servisu ne'e ka, karik? Ha'u-nia la, parte ida mak ne'e duni. Mas Failebu la, be, Failebu la tama iha área be remotas, muito remotas lae. Sin. Nia tama iha área be rurál, maibé iha asesu ba estrada. I tanba sira mak projetu ne'e para. To'o agora la. Tanba kestaun tanba xefe suku, xefe aldeia sira la perlu fó atensaun ba buat sira-ne'e. Entaun transparénsia dala ruma, problema mós transparénsia, transparénsia entre suku ho SES mós ladún, entaun buat sira-ne'e para. Sin. Mas ida-idak ba ho nia be deskonfiansa, entaun buat sira-ne'e para, entaun buat la'o. Entaun, suku balu sira la'o kapás. Tanba sira ida-ne'e sira la'o kapás. Administradór, iha Likisá, iha karik iha suku balu mós iha área rurál liu. Karik sira-nia progresu ba iha programa PNDS ne'e oinsá? Sira, ha'u hatete ba ita-boot sira. Ha'u hatete ba ita-boot sira. Suku ne'e mak prosesu, progresu di'ak iha Likisá mak suku Lukulai. Lukulai. Lukulai tinan oin dalan ba suku ba aldeia sira hotu ona. Sin. Ho suku Luidahar, no suku Mabaralisa. Suku tolu ne'e mak susesu. Liuliu ba infraestrutura báziku, infraestrutura báziku. Sira tinan oin, sira estrada ligasaun ba suku ba aldeia ne'e, sira rezolve hotu ona. Signifika katak xefe suku, xefe aldeia sira fó atensaun ba programa ida-ne'e. Husi programa PNDS ne'e mak agora daudaun sira konsege transforma ona sira-nia suku, iha mudansa ba iha infraestrutura bázika. Infraestrutura, sin, klaru. Di'ak, Prezidente, ita haree katak Likisá mós iha mós poténsia ba iha área turizmu, no mós ba iha rekursu naturais ne'e mós Likisá mós iha. Iha daudaun ne'e kompañia nasionál, internasionál barak mós halo sira-nia investimentu iha Likisá. Karik oinsá ho autoridade nia kontrolu ba iha ita-nia maluk sira ne'ebé daudaun ne'e agora halo hela sira-nia atividade iha munisípiu Likisá rasik? Ha'u hatete ba, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira katak iha Likisá fatin ba turizmu, fatin kapás ba turizmu. Maibé to'o agora ita seidauk harii turizmu. Sin, sin. Maibé ba tinan ne'e duni, iha ita-nia be área Caitihu nian ne'e, hahú ona harii fatin ba turizmu. I mós Koni Tasibu mós uluk señór Pedro, señór Pedro, administradór estante mós, nia mós halo tiha ona fatin turizmu ba tun ba Koni, fatin kapás. Sin. Iha ne'ebá, iha futsal, iha fatin ba rekreasaun nian, ne'e kompletu. Jadi ita hahú halo ona, hahú dezenvolve ona. I tinan oin mós ita sei kontinua ona fatin ba fatin turizmu, ba mai tesik mai be Caitihu nian ne'e, Sin. Atu tenke halo. I tinan ne'e ita tau ona orsamentu 200 mil, ne'ebé mak uluk señór Pedro tau hela, agora ha'u ba ezekuta, i agora halo. Tinan ne'e halo. Agora iha hela prosesu tenderizasaun. Sin. Ida-ne'e ita halo iha be parte Tasibun sira-ne'e ka? Parte Tasibun. Parte Tasibun. Ita identifika, ita hakarak aban-bainrua ita tenke promove fatin turizmu ne'e, hahú husi Tibar tenke tama to'o Baloes. I tinan ne'e duni ita hakarak tau osan para atu tau kedas be plaka ba fatin sira turizmu katak 50 metros Tasibun, povu sira labele bá book, i labele bá fa'an. Sin. Ne'e fatin ba turizmu, fatin ne'e Estadu nian, Estadu sei dezenvolve para atu fó benefísiu ba ema hotu-hotu. La'ós ba ema ida rua. Horisehik, Ha'u hatete ba ita-boot, horisehik ha'u foin mai Aimperr, uitoan be Komloli nian ne'e. Sin. Ha'u Aimperr tiha kompañia ruma mak atu mai loke sira. Sira kompañia labele. Ne'e rai ne'e protejidu, i labele ba halo konstrusaun iha tasi-ibun. 50 metros husi tasi-ibun ne'e ita labele book. Povu sira labele book. Ne'e para husik ba Estadu mak dezenvolve, para atu nune'e povu portante ema hotu bele asesu. Signifika katak ba oin husi parte hahú husi Tibar tesik to'o ba iha Loes, husi área tasi-ibun, durante 50 metros husi tasi-ibun mai estrada ita sei husik mamuk hotu. Sei, klaru, sei husik mamuk. Sei husik mamuk i no sei la autoriza para sira okupa. Labele. Oinsá ho komunidade sira ne'ebé durante Komunidade sira ne'ebé maka agora okupa ne'e, ha'u horisehik ha'u mai, ha'u ko'alia ho sira, ha'u hatete ba sira. Kona-ba rai sira ita sei bá hela tiha, por ezemplu, iha Kampu Baru nian ne'e. Bele hela, tanba ne'e hela kedas iha nia tempu, aban-bainrua, Estadu sei ganti direitu rugi ba ita-boot sira-nia uma, ho ita-boot sira-nia ai-hun sira kuda. Rai ne'e la book. Rai Estadu sei la ganti rugi, i ne'e kategoria rai ne'e mak Estadu nian, sei Estadu sei la ganti rugi, Estadu ganti rugi mak sira-nia uma, ho sira-nia ai-horis ne'e kuda tasi-ibun ne'e. Horisehik ha'u mai iha Kaitehu nian, ha'u hatete ba sira, ita-boot sira bele hela tasi-ibun, mas ne'e labele fa'an rai tasi-ibun. Labele. Tasi-ibun ne'e labele fa'an, ne'e rai Estadu nian, xefe suku, xefe aldeia sira mós ha'u hatete, husi entrevista ne'e ha'u hakarak fó hanoin ba sira katak xefe suku, xefe aldeia nia kompeténsia la'ós sai sasin ba fa'an rai. Atu entrega rai ba, atu fa'an rai ka, atu ida fa'an sosa, ne'e kompeténsia terras propriedade nian, ne'e kompeténsia. La'ós xefe suku, xefe aldeia sira. Xefe suku sira tenke lee ita-boot sira-nia kompeténsia, iha dekretu-lei númeru 9/2016, kona-ba kompeténsia suku. Lee iha ne'ebá. Rai labele fó arbiru ba komunidade sira atu fa'an, labele. Atu fa'an, na'in tenke bá konsulta ho terras propriedade, ho ida hola ne'e, sira tenke bá hasoru terras propriedade. Terras propriedade. Di'ak, mais ou menus oinsá ita haree, señór Prezidente, iha parte mai Ulmera ninian, se la sala husi tasi-ibun kraik ba ne'e, iha mós kompañia Jinfa Ho konsege sosa ona iha tinan barak liubá. Karik ida-ne'e mós ita sei halo intervensaun ka oinsá, ita sei ko'alia ho kompañia oinsá? Se ne'e tama ba kategoria selu impostu ba Estadu, ida-ne'e la problema. Tanba ne'e selu arrendamentu ba Estadu. Ita-boot hatete, agora esplika ba ita-boot sira. Sin. Likisá tinan ne'e, orsamentu ne'e mak ba kofre Estadu por volta de 700 mil e tal, 700 ribu e tal. Ba kofre Estadu. Ne'ebé kobra mai husi rai. Aluga rai sira-ne'e. Jadi, se kompañia ne'e kan nia kategoria aluga rai, halo para arrendamentu ba Estadu, silakan. Bele halo investimentu. Mak komunidade sira labele fa'an rai iha tasi-ibun. Ho distánsia 50 metros ne'e labele fa'an. I no mós labele bá halo fali uma iha ne'ebá. Agora, sira mak halo liu ona, ita konsidera katak oke. Aban-bainrua, se ita dezenvolve turizmu, ita bá ganti rugi de'it sira-nia uma, ho sira-nia ai-fuan, ho sira-nia ai-horis sira hotu ona. Rai sira la book, tanba ne'e rai Estadu. Karik medida saida mak ita sei foti hasoru ita-nia komunidade sira karik kontinua okupa rai protejidu sira ne'ebé hanesan ohin ita mensiona ne'e. Atu nune'e labele fó impaktu ba iha dezenvolvimentu liuliu iha área turizmu nian. Ida-ne'e ita sei foti medida rigorozu liután. Kuandu haree okupa rai tasi-ibun, ne'e hakarak halo koi, ha'u koordena ho polísia, koordena ho seguransa sivíl, bá kedas ho terras propriedade, bá halo kedas notifika, bá halo informasaun kedas, i fó kedas police line kedas. Ne'e labele okupa. Horisehik, ami fó kedas, horisehik, ami bá fó kedas police line ba kompañia ida. Sin. Mai, deskulpa, mai atu harii fali iha be sira, harii fali iha tasi-ibun. Labele. Ita bandu kedas, labele. Ita bá halo kedas police line. Ita horisehik halo be asaun rigorozu. Se nia la kumpre, haruka ha'u organiza trator ba harahun. Mais ou menus hanesan ohin fatin protejidu sira ohin ita mensiona ona, atu harii sentru turizmu atu nune'e bele fó mós rendimentu ba iha kofre Estadu nian. Husi Likisá ninian, fatin sira ne'ebé ke ita identifikadu ne'e, mekanizmu de ita konstrui ne'e oinsá? Ita konstrui ne'e, ha'u hatete ba ita-boot sira. Ita kuandu konstrui tomak hotu ona, ita sei tau seguransa ne'ebá. Tau seguransa ne'ebá para atu asegura para ema labele bá book ne'e. Depois aban-bainrua ita, vizitante sira husi Dili bá, hakarak ka lakohi tenke selu retribusi ba Estadu, governu lokál. I agora daudaun ita seidauk aplika taxa ba sira, mas ba tinan oin lae. Tinan oin kuandu fatin ida be iha Caeté ne'e kuandu harii hotu ona, hakarak ka lakohi, vizitante sira bá, tenke selu impostu. I bazeia ba lei ne'ebé mak vigora. Karik husi ida planu ne'ebé ke autoridade munisípiu iha ne'e, munisípiu mak sei jere ka sei hamutuk ho governu sentrál maka haree ba? Agora ne'e lae, agora kuandu lei orsamentu, lei finansas lokál ne'e fó kompeténsia ona ba autoridade sira mak bele kobra reseitas. Para hatama ba kontas bankária munisipál nian. Para atu nune'e, ida-ne'e mak sai sasukat ba aban-bainrua, ita hakat ba Kámara Munisipál, halo eleisaun munisipál, tanba sasukat ida mak ne'e. Kuandu munisípiu la iha reseitas, ne'e imposivel para atu halo eleisaun ba Kámara Munisipál. Ida-ne'e mak krusiál. Ne'e maka agora daudaun ita foin hetan rendimentu mai husi publisidade nian, agora tinan oin ita hakarak ne'e para tenke aplika mós impostu ba vizitante sira. Kuandu fatin halo hotu ona, kabeer hotu ona, loos ona, ita sei monta ema ne'ebá para to'o ba ke, so, to'o ba, selu tiha lai impostu 50 sen ka, 100 dolar ka, ba kofre munisipál nian. Ida-ne'e ita sei halo, ne'e tinan oin. Oke. Mais ou menus fatin ne'ebé ke sai target ba ita atu kontinua halo ne'e maka iha tasi-ibun ne'ebé-ne'ebé de'it? Tasi-ibun parte ida maka parte Ulmera nian, ida mak parte Ulmera nian, ida parte ba Motauru nian, ida parte ba Lauhata, ida parte ba Maumeta, ida parte ba Dato, tasi-ibun sidade ne'e, ida parte ba Batubo, to'o ba Loes. To'o ba Loes. Liuliu ba Karimbala, mai tesik mai Batubo nian, ne'e tasi-ibun kapás, furak. Kuandu ita dezenvolve, pasti sei hetan reseitas barak mai husi ne'e. Mais ou menus ita sei identifika, ita, sira dezenvolve sira dala ida ka ita faze por faze? Ita dezenvolve faze por faze. Tinan-tinan tau osan. Tau osan para ita halo dezenvolvimentu faze por faze. Ne'e ita hakarak tenke labele halo tanba ita depende mós ba orsamentu. Se orsamentu ita tau to'o, ita, ha'u hakarak esplika ba orsamentu ne'e, 70 mai kraik, ne'e tama ba iha PNDS. 70 ba leten, to'o 500 mil, ne'e tama ba PDM. Ne'e prezidente autoridade mak bele, mak pode desizaun, hotu. Maibé, 50 mil, 50 mil ba leten, deskulpa. 500 riu ba leten. Ne'e kompeténsia ba governu sentrál mak deside. Liuliu iha finansas, liuliu iha diresaun KAFE. Sira mak deside. Deside. Jadi, depende ba valór husi projetu. Ita Likisá, ita iha kategoria projetu rua. Projetu ho kategoria rua. Ida A, ida B. Ida A ne'e ba kompañia sira ne'ebé mak hetan valór di'ak, nia hetan kategoria A. Kategoria kompañia ne'e nia valór di'ak, valór di'ak natoon, mak nia hetan B, nia hetan A, kompañia mak hetan valór di'ak, nia hetan B. Ne'e ba PDM. Di'ak, hanesan ohin ita temi fatin protejidu sira iha tasi-ibun ita atu dezenvolve ba área turizmu ninian. Oinsá ita jeografikamente Likisá mós iha tasi ne'ebé ke luan. Ita mós iha ita-nia komunidade sira barak moris ho peska, buka ikan. Ikan ne'e mós hatama mós reseita ba iha Estadu. Estadu no mós ba hadi'a ita-nia komunidade sira-nia moris. Karik autoridade mós sei kria kondisaun ruma liuliu iha tasi-ibun sira identifika atu nune'e fó halibur ita-nia peskadór sira hamutuk iha fatin ida-ne'ebá para atu bele halo sira atividade. Klaru, klaru. Klaru ke ita aban-bainrua ba oin, tanba peskadór sira-ne'e, ita labele hamate sira. Sira peska nafatin iha tasi ne'e. Maibé ita husu para sira para labele okupa espasu tasi. Labele bá halo uma iha ne'ebá. Labele. Sira ne'e ró tau ne'ebá bele. Loron sira bele bá peskas, buka sira-nia moris, kalan sira tenke fila ba sira-nia uma. I sira labele hela fali iha tasi-un, para atu nune'e ita atu dezenvolve parte turizmu, para ema bele mai livre, para ema halo sirkulasaun. Jadi, ba tinan oin ita hanoin para be, ita mós hanoin katak identifika mós ba tinan oin sei bele fó formasaun ba peskadór sira. Para oinsá atu bele tátiku, téknika atu oinsá atu kaer ikan. Tanba ita problema iha Likisá, ita ikan barak, mas to'o agora seidauk kaer ikan ne'ebé mak boot. Kaer ikan ne'ebé eskala ki'ik. Sin. Entaun, ita hanoin ba oin, governu lokál, governu sentrál, tenke haree hamutuk para haree katak fó formasaun ba sira. Liuliu ba peskadór sira para oinsá atu hasa'e sira-nia be produsaun liuliu ba kaer ikan. Oke. Kaer ikan sira-ne'e boot. Agora ita Likisá, ita kuaze kaer mak ikan terbang de'it. Ikan ne'e semo ne'e. Karik husi mós kapasidade de ita-nia peskadór sira mak halo sira seidauk dezenvolve an atu nune'e kaer ikan ne'ebé ke tuir ita-nia hakarak. I autoridade, hanesan autoridade, ita iha hanoin ka lae atu bele hamutuk ho sira, husu apoiu mai iha governu sentrál atu nune'e bele fasilita mós hanesan fasilidade liuliu ró, rede atu nune'e sira bele. Governu sentrál agora daudaun, liuhusi Sekretáriu Estadu Peskas, fahe ró ba sira. Fahe iha Daer, fahe iha Batu Bote, sira mai, ne'e governu sentrál fahe ona ba sira. Agora, oinsá mak sira tenke tuir formasaun, i depois sira mós tenke aprende oinsá tasi ne'e tenke taman permanente. Ita-nia peskadór sira agora iha Likisá, dala ruma tama tiha hotu, bá husi tiha ró, bá halo buat sira. Ida-ne'e mak problema. Ita hakarak sira peskadór ne'e kontinuasaun loroloron tenke tama tasi. Sin. Só tasi aat mak sira labele bá. Mas tasi aat sira tenke tama. Ne'e servisu sira-nian, ne'e hanesan profesi ba sira. Mas agora ita-nia peskadór ne'e kuaze ke seidauk bele garante ida bele loroloron tama tasi ne'e seidauk. Ita bele seidauk. Sin. Iha, ita husik tiha área peska ninian, ita fila fali mai iha rekursu naturál ninian. Hanesan liuliu Likisá mós iha kualidade rai-henek ne'ebé ke husi Dili mós barak liu utiliza. Ita hodi harii edifísiu boot-boot sira no kompañia barak mós foti iha ne'ebá. Oinsá kontrolu autoridade nian ba oin atu nune'e kompañia sira no komunidade sira labele bá foti arbiru maibé tenke ser liuhusi faze ida atu nune'e bele iha mós reseita ba iha munisípiu rasik. Klaru. Klaru ke ita Likisá iha poténsia ba rai-henek. Rai-henek ne'ebé ho kualidade di'ak. Maibé to'o agora governu lokál seidauk hetan reseita husi rai-henek. Tanba buat hotu ne'e sei hela iha Ministériu Naturais. I to'o agora seidauk entrega kompeténsia ba munisipál. Para atu bele rekolla, sira rekolla be reseitas mai husi rai-henek. To'o agora seidauk. I governu seidauk fó. Governu sentrál seidauk fó ba munisipál. Até tinan oin parese ke bele fó ona ba munisipál para atu bele nune'e governu lokál bele rekolla reseitas mai husi rai-henek. Mais ou menus ne'e. Oinsá ho, ita identifika ona ka lae kompañia hira mak agora daudaun sira halo sira-nia atividade foti rai-henek iha Likisá no oinsá sira-nia Kompañia ne'ebé mak, kompañia ne'ebé mak agora halo atividade iha Likisá, kompañia rua. Ida mak Aquarius, no ida maka kompañia Metallica. Sira mak halo, kontra besik iha merkadu ne'e, sin, sin, ida tesik mai be mota ne'e, ne'e maka kompañia rua mós. Kompañia seluk seidauk, ha'u seidauk. Ne'e kompañia rua mak komesa esplora ona be rai-henek. Mas ne'e ha'u hatene katak ne'e selu impostu ne'e, sei mai hotu governu sentrál, governu lokál seidauk hetan impostu husi ne'ebá. Aleinde ne'e, Likisá mós iha mós fatuk ne'ebé ke poténsia di'ak ba ita mós bele utiliza ba iha halo uma no mós halo barrajen be mota ninian ne'e. No mós iha mós fatuk musan ki'ikoan ne'ebé ke iha parte Kaitehu ninian, ita haree kompañia hira kedas iha ne'ebá karik, ita mós iha dadus kona-ba kompañia hira mak agora daudaun halo hela sira atividade kona-ba dulas fatuk ninian iha Iha ne'ebá iha kompañia rua ka tolu hanesan ne'e. Ida ha'u hatene ida mak ativu agora daudaun iha ne'ebá, kompañia Starkin. Starkin mak sei ativu iha ne'ebá to'o agora. I kompañia balu seluk ha'u seidauk hatene. Ha'u hatene mak Starkin de'it. parte ba kraik ke kompañia Esterkim agora sei hala'o ba esplorasaun ba fatuk para oinsá prodús fatuk ne'e kualidade para atu ajuda ba konstrusaun uma sira andár sira iha Dili ne'e. So kompañia ne'e ho tiha ne'e. Kompañia seluk ha'u seidauk haree. Signifika katak reseita hotu-hotu ne'e sira selu mai governu sentrál. Sin. Mais ou menus agora daudaun autoridade kontinua Autoridade agora põe hetan reseitas husi publisidade sira. Publisidade sira, monta sira-nia publisidade iha munisípiu, Munisípiu. Selu ba hotu, impostu ba iha. Munisípiu. Mas agora ita hakarak ba oin, ita hakarak kobra reseitas mai husi merkadu. Liu ba fa'an modo, fa'an ikan, sira tenke hetan reseitas. Maibé to'o agora, ba merkadu mós ita seidauk halo di'ak. Ita tenke harii kondisoens di'ak, mak ita bá halo, ita bá dada impostu husi ne'ebá. Se ita seidauk harii kondisoens di'ak, hanesan mak ita bá husu impostu ba sira. Labele. Ita tenke harii kondisoens. Hanesan governu lokál, tenke halo kondisoens fatin ke di'ak, mak foin ita bele kobra reseitas. Ha'u hatene katak ita aban rua ba oin, reseitas sei mai husi agrikultura, sei mai husi peska, sei mai husi merkadu turizmu, sei mai husi ita-nia infraestrutura báziku estrada, ne'e sei ita sei kobra. Maibé to'o agora, foin ita kona-ba prosesu, foin ita iha. Restu seidauk. Senão ita hanoin para bá tenke kobra reseitas ona mai husi turizmu, turizmu. Fatin sira mak loron boot ruma, maluk sira husi Dili bá vizita Dili karik, hakarak ka lakohi, tenke kobra reseitas. Jadi, fatin turizmu sira memang ita bem organizadu i bem dezenvolvidu tiha ona. Balu ne'ebé mak ke fo'er, balu ne'ebé ne'e ita seidauk bele. Ita haree, ita kobra ba, balu ne'ebé mak ita halo tiha ona fatin kapás ona, bá, hakarak ka lakohi, tenke selu impostu. Sin. Di'ak, interesante tebes, Prezidente. Hanesan ohin mós ita temi kona-ba iha merkadu ninian. Ita haree kondisaun merkadu munisípiu Likisá nian seidauk sufisiente ba ita-nia vendedór sira, no mós ho ita-nia maluk sira, ita komunidade sira atu bá hola iha ne'ebá. Oinsá ba oin, hanesan autoridade foti desizaun atu halo jestaun ne'ebé ke di'ak ba iha ita-nia merkadu? Ita, klaru, ita iha tinan oin, ita hakarak dezenvolve merkadu munisipál. Liu ba besik iha Osoari nia leten ne'e. Maibé kestaun mak ne'e, komunidade sira bá okupa tiha rai Estadu nian. Agora ita atu hasai, agora husi Terras halo notifikasaun dala ruma ba sira, para tenke husik malu. Para husik malu. Tinan oin hakarak ka lakohi tenke harii merkadu munisipál, merkadu munisipál. Agora, kritéria ida atu hakat ba desentralizasaun, merkadu tenke iha. Merkadu ida merkadu munisipál, ida merkadu postu, mós postu haat, Pasateter tenke iha merkadu, Likisá iha ona, entaun ba Maubara tenke iha, i Loes tenke iha merkadu. Para atu ne'e kritéria ida para atu ita hakat ba desentralizasaun. Desentralizasaun. Kuandu ne'e seidauk harii, ita seidauk bele. Tenke harii kondisoens hotu, minimal hanesan ha'u dehan ne'e. 450 pontus importante ba desentralizasaun. Kuandu ne'e seidauk preenxe, kompleta, minimal ita kompleta metade husi ne'e, ita bele hakat ona 200 e tal ka, 240 sira ne'e ka, ita bele hakat ona ba desentralizasaun. Agora, ita seidauk. Infraestrutura báziku seidauk. Tenke presiza hadi'a. Sin. Mais ou menus, merkadu ita identifika ona fatin ruma para atu bele muda, fatin, muda sira. Fatin mak ohin ha'u hatete ba ita-boot. Fatin mak besik iha Osoari nia kotuk ne'e. Besik ba, sin, uluk, sin, uluk mota laran ne'e. Agora mota ne'e uluk mota. Agora komunidade sira komplain katak rai sira-nian. Ne'e problema. Agora, governu sentrál, governu lokál hakarak lakohi tinan oin tenke tau osan para harii merkadu ne'e. Harii merkadu. Sin. Merkadu munisipál. Ne'ebé ita husu ba komunidade sira, karta notifikasaun ba ona ita-boot sira, di'ak liu ita-boot sira husik mamuk fatin ne'e para governu tau osan para tinan oin atu harii merkadu. Mais ou menus, komunidade uma-kain hira mak agora daudaun afetadu? Agora ne'e, agora uluk ne'e 20, agora sa'e fali tiha ba 40 e tal ona. Fatuk moras. Oinsá, ita mekanizmu ida ita atu muda sira ne'e oinsá? Ita fó ona notifikasaun ba sira ona. Katak sira tenke hakarak, tenke husik mamuk. Likisá uitoan ne'e fatin ne'e, ne'e fatin uluk mota, mota laran. La iha na'in ba, la iha na'in ida. Na'in ida la iha. Uluk señór Jaime, señór Jaime de Oliveira, mak muda tiha mota ne'e. Sin. Mota ne'e hodi mai hamutuk tiha sorin be momenta nian. Uluk ne'e mota laran, la iha na'in ida. Ne'e kategoria Estadu nian. Estadu. Ne'ebé fó-hatene ba ha'u liu husi mensajen ne'e, fó-hatene komunidade sira, para ba oras ita husik mamuk fatin ne'e para tinan oin atu harii merkadu munisipál. Karik de'it komunidade sira la kontinua la hamamuk fatin ne'e, medida saida autoridade hosi parte, Klaru. Ne'e sei ita sei, agora notifikasaun ona, ita sei halo karta ba, ita sei haruka karta ba Ministru Justisa para, tera, Ministru Justisa para hasai desizaun para tenke prosesu, tenke ba ona despeja administrativu. Para tenke obriga sira tenke husik mamuk. Di'ak, Prezidente, interesante tebes, ita husik tiha asuntu hirak ne'e ita fila fali ba. Likisá mós iha mós potensiál ba iha agrikultura liuliu iha suku sira ne'ebé ke iha foho, hanesan Asumanu, Leorema, Fahilebu rasik, Ulmera Sorimbalu, Bazartete, iha poténsia ba iha agrikultura ninian. Oinsá planu autoridade nian atu bele fó atensaun ba sira atu nune'e sira mós bele hasa'e sira-nia produsaun de agrikultura. Kafé. Sin, kafé. Oke. Ya, boto ita, ne'ebé, ya. Ita Likisá ne'e, ita identifika ona iha suku neen ida karik. Fahilebu ne'e ba Batar ho ai-farina, ho buat sira-ne'e, ho mós kafé. Fatin ba Tibar, Tibar imposivel tanba Tibar ne'e rai ne'e ema hola hotu ona. Sin. Ne'e imposivel ba ita halo produsaun. I mai Ulmera, oke. Ulmera sai ba ne'e rai ne'e rai produtivu, mas seidauk. Seidauk dezenvolve di'ak, ita hakarak tinan oin, ita sei, ne'e maka agora daudaun ne'e, ita haruka ekstensionista sira, koloka ona ba suku, ba sira identifika katak tinan oin, mais ou menus, suku Ulmera atu hasa'e produsaun ba Batar ne'e, presiza fila rai ne'e, rai hektare hira maka atu fila. Rai hektare hira maka atu fila iha Ulmera. To'o agora dadus seidauk iha. Sin. Ne'ebé fó orientasaun ba xefe suku, xefe aldeia para hamutuk ho sira para identifika katak tinan oin, tinan agora atu fila rai ba atu hasa'e produsaun ba Batar, minimal rai hektare hira maka atu fila. Para atu tinan oin ita haruka tratór ba fila rai ba komunidade sira. Agora, Mota Ulun, la'o hatán imposivel, la'o hatán imposivel tanba ne'e rai la nia poténsia. Tesik ba Data mós ne'e tanba ne'e tiramun atu hasa'e produsaun. Sin. I ba Batubo'o, oke. Batubo'o tanba rai mamuk barak. Rai, sin, tetuk. Batubo'o ho Batuboro, Gisu, ho Lisadila. Ho Letolá ba liuliu ba Folar. Ne'e rai poténsia. Ne'ebé ita ba tinan oin, atu husu ba sira katak, se Gisu hakarak be fila rai ba kuda Batar ne'e hektare hira. Pois rai ba atu ba kuda Har ne'e hektare hira. Tanba ne'e rai poténsia. Agora, parte husi foho. Por ezemplu, Maubara foho. Maubara foho, Likisá foho, Bazartete foho. Ne'e área ba poténsia kafé. Agora, ha'u husu, ha'u orienta ona ba xefe suku, xefe suku katak minimal tinan oin permajaan ba kafé hektare hira. Permajaan kafé. Hektare hira mak presiza. Para atu nune'e ita haruka ema sira para ba apoiu para oinsá hanorin povu sira atu halo permajaan kafé. Tanba ida-ne'e kuaze ida-ne'e kafé sira agora ne'e, kafé sira antigu tiha ona. Tuan hotu ona. Tuan hotu ona. Agora oinsá mak ita bele hasa'e nia produsaun. Hasa'e produsaun, hakarak ka lakohi ita tenke koloka ekstensionista sira-nia ba iha ne'ebá para atu apoiu nia agrikultura sira, para oinsá atu halo permajaan ba kafé. Para atu nune'e bele hasa'e nia produsaun. Agora kafé kuaze tuan hotu. Pois akásia mós kuaze be tuan monu hotu. Monu hotu, sin. Agora ita hanoin ba tinan oin tenke hakarak atu kuda akásia para proteje ba kafé ne'e, hektare hira mak sira presiza. Por ezemplu, suku Asmanu, hira. Kuda kafé, hala be permajaan ba kafé ne'e, hektare hira. Suku Darulete. Sin. Suku Lukulai. Lukulai. Suku Metagou. Suku Lorema. Lorema. Fatumasi. Fahilebu. Ne'e hektare be kafé ne'e, hektare hira mak atu halo permajaan. I atu kuda fali ba ai ba Samtuku ne'e para hodi proteje kafé ne'e, hektare hira. To'o agora dadus la iha, ne'e mak apoiu ba, por ezemplu, xefe suku, xefe aldeia sira, favór ida, fó atensaun para identifika tinan oin kafé hektare hira mak ita atu halo permajaan, I rai hektare hira mak ita atu kuda be ai-akasi para hodi proteje kafé ne'e, hektare hira. Ne'e mak ami, ha'u sei hein hela, para se fulan Abríl mai sei, dadus bele tama ona iha Kámara Munisipál, para atu haree katak oke, ita bele, dadus, ita bele tau orsamentu, para tinan oin, ita bele hasa'e nia produsaun. Produsaun. Liuliu hasa'e nia be halo permasan ba kafé, depois, ita katak tinan rua, tinan tolu, nia produsaun bele sa'e. Sin. Di'ak, karik munisípiu Likisá rasik mós iha mós programa ba oinsá atu halo munisípiu moos no munisípiu sai matak. Atu halo munisípiu sai matak, medida saida mak Prezidente Autoridade kolabora ho parte floresta ninian atu nune'e bele kontrolu ita-nia komunidade sira. Oke. Programa ne'e prioridade ba PAM nia Likisá nian mak ne'e. Bairru moos, matak, saudavel, hakmatek. Agora daudaun ne'e, ami konsentra ba moos. Moos no matak. Programa ida-ne'e, ha'u halo ona sosializasaun, haree ba dekretu-lei númeru 23/2008, loron 2 fulan Agostu, ne'e tinan, lei ne'e iha tiha ona, lei ne'e iha tiha tinan 16 ba liubá. Maibé nunka implementa. Agora ha'u bá atu implementa lei ne'e. Para atu nune'e Likisá tenke sai moos. Hakarak ka lakohi tenke sai moos. Tanba ita atu promove turizmu tenke moos. Moos hotu tenke matak. Se kuandu matak ona maka nia bá saudavel, ita hakmatek. Agora ita problema ida ba ita mak animál. Animál husi Tibar tama to'o loos, karau mesak boboot de'it, bibi mesak boboot, husik livre husi Tibar tama to'o loos, tama to'o Batuborok. Agora oinsá atu fó solusaun ba ida-ne'e. Entaun, tenke implementa lei, dekretu-lei númeru 33/2008 ne'e, para husu ba karau-na'in, bibi-na'in sira tenke sulan. Sulan kesi. Para atu nune'e fasil para, ya, tinan oin ita haruka ema sira be, ema sira husi agronomia, agropekuária, para bele bá ajuda sira para oinsá atu hakiak, prepara animál nia hahán, depois prepara fatin ba atu hakiak, depois kontrola animál nia saúde. Agora ne'e lae. Agora ita atu hasa'e mak ne'e. Ita tenke hakarak ka lakohi. Agora ha'u identifika ona suku sia mak kategoria tama ba ne'ebé mak impede ba produsaun ai-han iha Likisá. Ida mak sira, suku Tibar. Suku Tibar karau husik livre. Fahi husik livre, bibi husik livre. Ita-boot sira bá liubá. Ulumera, Mota Ulun, Lauhata. Administrasaun munisípiu Likisá ne'e iha, eziste suku Mometa, Dato, Batubou, Babikinia, Batuboru. Hamutuk suku sia. Suku sia ne'e agora saida mak ha'u halo? Agora ha'u halo sosializasaun ba loron rua, halo sosializasaun loron rua. Tersa aviza husi Tibar tama to'o Batuboru. Kinta, aviza fali husi Batuboru, tama to'o ba Pilimou, ba to'o ba Matahari. Baliza entre Likisá ho Ermera. Avizu katak sulan animál, kesi animál, para labele halo perturbasaun ba orden públiku. Liuliu ba movimentu husi Dili ba Bobonaro, ba Indonézia, ba Atambua, husi Atambua, tama fali mai to'o Dili. Ita hakarak para asegura ita-nia vizitante sira bá ne'ebá, la'o viajen livre, i animál labele halo be korta para sira bele xoke. Agora, suku Mometa tama ona ba iha notifikasaun. Notifikasaun lakleur ami halo asaun ona, sei tiru. Suku Mometa hakarak ka lakohi, tama notifikasaun ona, liu ona Páskua, ami sei operasi ona iha operasi ona ba iha suku Mometa. Tibar agora tama ona notifikasaun. Notifikasaun sei fó ona ba sira semana rua. Ulumera tama ona ba xamada. Jadi, ha'u hatete ba ita-boot sira, ita mekanizmu ne'e, avizu, diálogu, xamada, notifika, asaun. Agora, Ulumera tama ona ba xamada. Katak, sin, ami kuandu haree animál la'o nafatin, ami atu, señór xefe suku, favór ida, fó tempu ba sulan animál. Ne'e ami sei fó tempu ba sira semana rua para sira halo luhan, halo luan hodi sulan. Motauru tama diálogu hotu ona, agora tama, agora diálogu hotu ona, tama ba Semara. Motauru. Sin. Ne'e mós karau barak, bibi barak. Maumeta, Lauhata, iha dia 3, ami sei bá halo diálogu ho suku Lauhata. Iha aldeia rua besik iha Motaulun, aldeia Kaimega Ulu, aldeia Kaimega Ulu ho aldeia Raukasa. Sin. Ne'e hakarak hodi tenke enkontru ho sira para atu fó hanoin ba sira para tenke sulan animál i kesi animál. Labele husik arbiru estrada. Tanba hodi halo perturbasaun i atu nune'e fasil para agrikultór sira bele halo to'os. Se lae atu halo to'os animál husik de'it ba hela. Agrikultór sira la halo to'os tanba sira, baruk tanba sira. Imposivel nia halo lutu ida, rai hektare ida, bainhira mak nia halo lutu ne'e hodi sulan be, hodi proteje be, kuda batar, ai-prina. Hira mak nia lakan tempu. Di'ak liu entaun animál tenke kesi para rai husik livre para ema bele hasa'e produsaun. Fasil para be ema bele hasa'e produsaun. Se bibi karau husik ona, ema la presiza halo lutu ona. Komunidade agrikultór sira la presiza halo lutu. Tinggal ko'alia agrikultór piara rai, kuda, hotu ona. Sin. Di'ak, tanba kestaun de tempu, Señór Prezidente, obrigadu barak ba ita-nia prezensa, bele mai ona partilla kona-ba dezenvolvimentu saida mak ita sei halo iha ita-nia munisípiu rasik. Dala ida tan, obrigadu. Obrigadu ba Tatoli, obrigadu mós ba rona-na'in sira ne'ebé mak akompaña hela ha'u-nia entrevista ne'e. I boa tarde, i obrigadu. Ya, obrigadu. Di'ak maluk rona-na'in sira, ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu, la haluha hato'o obrigadu i adeus.